Student organization bo buino khe kaisa. Khasi Student Union hwnkhe bo kaisa no. Tero kwrwi. Bo chini le kwchakni bo tongphu. Mothani bo tongphu. INPT ni bo tongphu. Sabo IPFT ni bo tongphu. Are why all such things? Political songsalaikha, student organization bakjak thangkha. Mizoram o bo haino Congress dol hi tongo, Lalthanwala, ei je Laldenga, yak tisai phaimani, silai yapharwi phaimani, borokni group hi tong. Habono bo hakhe student organization swkakna phaiya bwle. Ani Laldenga ni student organization group hwnwi songsaina phaiya bwle. Nini aro ni political groups tong, joto hakhe tong. Khagwi naya bwle. Bo chwngle political group bo kwbangma khagwi nalaikha. Student organization. Chwrai rokni phan. Students are the backbone of the nation. Student rokni bisingo kwbangma changing toi phaijak. Buini hao, China hai jaga rogo student organization kwbangma changing toi phaikha. Bo se chini role borokni phano se swbai rokha. Political kaiba organization sokphaikha, student no bo khagwi tlang baikha. Hwnkhe ba, chwng je backbone of the nation hi hwnmani borokni singthung swbai rok baikha. Borok pillar wngwi bacha manliya. Omo hai ta. Hwnkhe haini bangwino omo se ang koyani muchugo. Nirok jotono no chwng ang to phwrwngmani kok ya. Omono nirok buchi nadi hwnwi ang koijago. Sir, gai ha most important things Tripura hasteni Tiprasarokni religion diversion. Abo kaisa most important topics kha khaio. Jora kaisa o Raj amolo to Christianity phaikya, Christian dharma abolombi phaikya. Hwnkhe borok Tripura haste o tongnani jaga mankha, tongkha, Christian ni je bhab prochar, abo prochar khailaikha borok. Hwnkhe tabuk ani kok swngmung khe hai se je o thansa kaglai thani, nini ani hwnwi je salainani thangthani o, o je rajbongso ni kaisa hwnwi tongrwkha, tei kaisa onno babe hwnwi tei kaisa religion wng thanglaikha. Abo bwswk jora tei responsible wngwi manna Tiprasarokni o kaglai, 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 kaglai mani khetre o. Sir, nwng obono tei special tam uansuknani muchung, tam sanani muchung, please. Omo bo haino taising phuruni leadership ni thansa mwngo no phai nukjak phio. Tabok chini borok rok hwnlaio, Christian hwnkhe phatarni dormo, Hindu hwnkhe chini dormo hinwi hwnlaio. Kainwi no sani thangkha hwnkhe Hindu bo nwng phatarni no na ble. Chini raja, most probably Dharma Manikya, boni jorao Hindu no yachak kha. Kolkata o pai nai phu. Bwswk bo 9 koti de 900 koti rogwi. He, nirok teisa kaham khe sigwi. Haiphano ang o history ni san thangya. Ang phunuk robani naimani hinkhe, bobo nirok nahoimani ble. Jodi Christian dormono phatar hani hi ho thangkha hinkhe, Hindu dormono bo nirok hakhe pai nahoi ble. Nirok lo pai si naho kho pho bono. Hai hi salai. Hinkhe tabuk phai sidi. Christian missionary hinkhe bano phatar hani. Phaidi tabuk ang mono kisa clarification roni muchungmani. Ang nirokno swngna muchungmani khe hai. Christian homani hinkhe borok achaiba Israel no. Israel hinkhe boro jaga India, Pakistan, India, Pakistan, Afghanistan, Iran, Iraq, then Israel. Tabuk borok Asia continent o khopjak. Chwng boroni borok, chwng India de India ya sadi. Chwng bo haino Asia Mahadesh ni borok no. Israel bo haino Asia Mahadesh no khopjak. Hwnkhe chwng je tabuk Christian no phatar hani dormo hi hwnmani, Ang bo bono mwnwi kothok singjak ble. Bakhe phatar wng lang bo. Tongmungno ang bo tabok India o tongkha hwnkhe, India ni borok hwnkhe Asia Mohadesh bisingo no khopjak. We are very much within the Asia continent. Hwnkhe bo phatar hani dormo ya. Phaisidi tabok ang bahai khe sani nai. Asia continent ni bade twma tong? America, North America continent, America continent, Australia, Pacific continent, hai khlaiwi kwbangma mohadesh tong. America ni phaiwi chini Asia continent ni dormo no si borok si naphaimani. Borok si bidesi dormo wngo. Chwng le chini India hao tongwino, chwng Asia continent bisingo tongwino ji Christian no yachakmani, abo bidesi ya. Omo ang chini takhuk bukhuk rokno map, geography and the topography, a map no naiwi kisa kok sadi hwn muchuk ta. Borok Christian ba phatar ni wngnai bo? No, not at all. Haini bagwi no chwng jotono phaidi, kuthuk khe uansugwi silaiwi khlai laijak ano. Nwng Christian phaimani sai swkang, Christian procharok chini hao sok phaima swkang, Hindu ha phaila. Aswk se pherlaimung. Hindu bo phatarni no, Christian bo phatarni no. Chini raja se paina hawi, ani chuchu terok se rajbari o tlang thangjagwi, mathlo khaiwi, puita susai rohorjak bai kha. Yang twi dagwi chojak bai kha, joto okra tongnai bura rokno tlang thangwi kaisa rajbari o chokha, mathlok tlang thangwi borok nukya. Ayang tei baisa dogar twi tlang thangwi borokno mathlok khai tei kaisa kha choi roi kha. Hai khaiwi chowi se nirok tini se khotriya wngkha. Hai hwnwi se puida kangroi rojak bai. Hai khlaiwi borok jephru thusa khlai nuk lai kha. Mwnwi laiwi se borok sapung ma mwnwi lai kha hwno. Jotono jorokni janja mathluk chehara nugwi. Hwnkhe abo bo phatar hani dormo no. Christian se phatar hani ya. Chwng kwbwi kok sani thangkha. Chwng wngkha Asia Mohadesh ni borok. Hwnkhe phatar hani Christian honai, Christian no phatar hani honai rok swba honai ba. Italy song se hothai. Italy o se Pope tongo. Bo se phatar hani dhormo hi hothai. America se hothai. Chwng ba chini Asia continent ni aroni Israel orono achai tongo Jisu, chwng bono yachakmale tani phatar dhormo wngjak lang bo. Haini bangwi puila o ang ma sakha, o Roman script no twiwi haino kwbangma officer rok ano swngkha, Jamatia, tangwi nirok Bangla horop naiya? Christian ni bagwi de Roman script na hwnwi ano swngphuru, aphuru bo ang ma sakha je, "No, it is not the question of Christian." Nirokni Bangla horop bai hinkhe chini Kokborok phonetic vocabulary cover wngya. Aboni bagwi se chwng nao, chwng nirokno hate khaimani bagwi, nirokno ninda khaimani bagwi, nirokno chajak wngwi naya, a kok ya. Ani dophani, ani jatini kok si thu nosto wng thangnai. Gak tani bono nanai ba? Ha, nwng se ano by force wani nai ble? He? Ang kwbangma sai thangkha, swkango bo haino. Kok wanjwi bai hwnkhe cook oil charwmaya, cook oil wngna. Hwnkhe Bombay wngbo borok Bombay hi swimaya, Bombay wngna. Kwbangma ang example rwi thangkha ble puila o bo haino. Hwnkhe haini bangwi abo Christian, Hindu, Hindu ni bagwi, Christian ni bagwi Roman script na akok ya. Haini bagwino chini je chamani joto naisugwi naidi. Vocabulary, phonetic. Dormo bo sei bo haino. Ang kisa, tei kisa, dormo no twi sakha hwnkhe bui nai srenai, jolenai. Hai phano ang kisa oroni silayani bangwi ani ma pha takhuk bukhuk chwrai khonai jotono no silayani bangwi buchilayani bangwi omono thaisa ang sasino. Nirano chaya de honai sabaya, chaya tang jabai di. Phaidi tabok. Christian rok hwnkhe thwikha hwnkhe hakoro phou. Haini bagwi jat kusu. Musulman rokbo thwikha hwnkhe hakoro phou. Jat kusuni bagwi. Hwnkhe jara Hindu tongnai rokbo Hindu tong, Hindu wngtwtwi no Devnath rokbo haino hakor phou. Boiragi sadhu rokbo hakoro pholai. Sonyasi bo hakoro pholai. Borok lo tang thang ba. Jat kusuni bagwi de. Haini bagwi dhormono twiwi contradictory kok kuthukma tongphano ang kisa omono ang phunuk sa muchungmani khe kisa uansuklai naiano hi ang takhuk bukhukrokno samani kok se. Phaidi tabok. Chini Jamatia bisingo oino jati no le samaiya. Tini Jamatia bisingo hwnkhe 1 bochor kaya khosraino hwnkhe thwikha hwnkhe chwng hakoro phou. Oino jati no ang samaiya. Tabukbo bisa kaya chwrai thwikha hwnkhe bono chwng hakoro phou. Tabok, my question is that, a chwrai ba Christian ni bang de phojakla? Thuruksa bwsa ni bagwi de phojakla? Tabuk phaidi, ang sani muchungmani hwnkhe, omo uansuk laiyani kokno se ang sago do, walaiyani kok ya, ano haya hwnmani kokni bagwi ang salaimani ya, nirno haya hwnmani kokni bagwi samani ya. Uansugwi nai nai di, nailaiyano hin samani kok se. Phaisidi tabuk wngkhlai. Jamatia bwsa phano, Debbarma bwsa phano, 1 bosor kaya khe thwila ha, hakoro phojakla hwnkhe. Bo Jamatia bwsa ya ta hwnkhlai. Debbarma bwsa ya bo. Sabani bwsa wngnai? Thurukni bwsa. Bo Jamatia bwsa khamaya kho. Bisa laya sak jora hwnkhe Jamatia bwsa wngya. Tani hwnmale Thuruk rok hakoro pho tei nini rok bo pho hwnkhe bo Thuruk bwsa kho se. Hwnkhe haini bagwino chwng hai dhormo nalaiwi hwnphano abono twi chwng kuthuk khe uansuk silaiya nai. Haini bagwino phaidi. Chwng tabuk tei kaisa omo mwnwi kothok kokno sasino. Omo dhormo bai related. Chwng ma uansuknai. Khibuk rok Bangla phaiwi khibuk thang saila hapho ha raja no. Bole mwnwi sosa rok masa pha kwrwi kha. Thwi thang bai laha. Mungsa masa liya. Hinsai khe ba Bangla raja ai dungkhak nai ha homble. Hwnkhe ha lilak laha. Ha lilak ha hwnkhe no joga lubai laha. Joga lubai khe Bangla raja bo khwna laha. Hai, indo mwnwi sosa rok ba tong le. Hei, khibuk, nwng tangwi hakhe saphai, hwnkhe bo Bangla raja boni bokhoro hai khe kaphai rw tela hota. Hakhe se khibukni bokhoro bo pechra, pechrajak wngte si. Hai, hakhe de chwng bisas ma khainai tongmo. Ha? O tal no bo naisik lai di. Chwng khuno o tal no. Khuno bai kha de lukurok. Hwnwi chwng tal no bo khuno laijak. Aroni o buphang bedai kwbai hai khaiwi chwng nugo. Kaham khe naisagwi nai di. Hwnkhe no chini borok rok twma hin salai bono Guru Pokhi Raja musuk kwthwi no chagani hwnwi thangthani, chagwi balwi thangthani o, o ha Bosomoti jaga rw liya. Aro thang kwlai bai chaya naiyo, aro bo rw jaga rwjakya. Buphang saka bagwi cha naiyo, aro bo jaga rwjakya. Ho tal saka thangwi se a musuk kwthwino balwi tlangwi ma chai se. A jorao se bo a buri phang o baphro se bedai bai. Hakhe se talo ta buri phang, buri phang bedai baijak hai hwnwi salai. Abo ba tal wngkha aroni o pathor tongo. Kuthuk kathak chini ha hai tongo. Aboni sampli se aro kono buphang se kwrwi. Borok Guru Pokhi Raja thangwi Suk, ai sukro balwi thangwi aro musuk cha naiphuru ba bedai bai tongnai bo. Buphang si kwrwi, jabra si kwrwi. Hwnkhe haini bagwi chwng hai dormo khlailaibo, rajniti khlailaibo, jepha niti khlaibo. Silaiyani buchiya nangnai bile. Ang age bo sai thangkha. CPM ni amalo bo haino jaga jaga o army camp, TSR camp rwgwi chini borok rokno hai borok kaham rokno no rongwi chokha, bugwi tokha. Kwbangma thwibai jala hamle, kwbangma jelo chojak bai kha. Tabok sano o central jail o ang hornwi chojak phuru joto bai malai kha. Kwbangma kunu omo kwrwi, case kwrwi. Haino twilang thangwi roi, choi tongjak bai mano. Buma bupha bai kwkak, bwhwi bwsa bai kwkak, tini jora yokya kho gwja. 40-50 bosor kai tongbai. Hwnkhe omo hai kheno jekuno sorkar phaibo, swba chini bagwi twma khlai. Bono chwng si nangnai bwle. Ha, hai ba je bo phailang phu, phaidi MLA basa lai sinai, phaidi montri basa lai sinai, hakhe rolai sinai phu. Hai tang bai jasidi, ang chini jonosadharon no bang koya musugo. Siya silayani musugo. Dhormo wng bo haino, rajniti wng bo haino. Chwng dhormoni kok sakha hwnkhe pailai manya. Hai phano jeta logistic, logic no kisa naisigwi naidi. Hi hommani kok se. Tabuk phai bisidi. Dhormo no twi kisa ano swngkha ba, omono kaisa ang ma sakni se. Ani baba thwila hwnkhe ang mathluk manla. Khwnai silwi ma paila ha. Tanil ma silang bo. Baba ni je pap khaimani khe ani bokhorok saka tongruk paila hai de. Ani khwnai bisingo pok pok khe tongruk paila hai de. Haini de ma si. Hai bisidi. Khaplai ma asok liya phu. Mangso muiso ma cha liya phu. Kamani sai se hai duti kangsa khe se ma tong sini phu. Jesa masing kwchang ma pha se. Ishwar no mangani de hakhe de dormo tmo. Ha? Ishwar tongmungno nono hamkrai nai, nini bang kaham nai, nono hajago hwnkhlai. Chwng English rok bai hwnkhe no, "God is love." Kaitor Ishwar wngkha hajaknai si. Bo nono dukho kosto rwui nono dormo khlai di hwnya ni de. Bolo nono bwkhani sili rok rakha. Hai bai paiya kho. Nono ri chungya khlai ma rokha. Masing kwchang pho ri chungma liya. Mangso muiso ma cha liya. Kwbangma takhuk bukhuk ma nang liya. Juta ma thu liya. O saja bai khe dormo no manai hai de. No. Omo hai khe no bwsakno kosto rogwi rang ri swbaiwi no dormo no man. Ang poritran mana hwnkhe ba. Rang kwbangma rok hai man khamu bwle. He? Ha rang bai no borok poritran man bai khamu lase gwnang gwnang rok. Khaima khamu? No. Haini bagwi no Christian Hindu no ang haya samani kok ya. Kisa logic no bo chwng nailai siya no hwnwi samani kok si. Boni example o kisa sase no takhuk bukhuk rok nera no talo tha jole jadi. Buddho dhormo no kisa sai khna rok sini. Jara Buddhist rok, Buddho dhormo khlainai rok bo a bwtharwi chaya, tok bwtharwi chaya, buino se bwtharwi ano se ringhoi se ang se a bwtharwi narwk se. Bo bwtharwi khe bo pap. Bwtharwi chamaya bo. Bo twma dormo wnglang bo. Buino bwtharwi se bo chasinai pho. Omo hai wngma hai de o ha saka o. Christian rok phai ani a bwthar rwjagra de. Nirok jepha khlai harego. Musuk bahan chaibo harego. Swi bahan chaibo harego. Jepha chaibo harego ba. Chwngla mas ma bwtharya chini dormo wngkhlai. Ano bwtharwi rok jaga. Hai chwng se thang bwtharma roi sita. Hakhe si o Buddho tong. Hakhe da chajak tmo nirok. Ha? Dophai sidi tabo. Christian rok musuk bahan chago, swi bahan chago, toke bahan chago. Chwng salai jao kha. Hai chamung no twi si chwng khe kwlwk lai tong si. Haya salai si kwlwk lai tong lai si. Dormo bedabed, political bedabed no twi se kwlwk lai tonglai se. Hai phano ang sani muchungmani khe, o dormoni hi hwnmani, o swi baha chanaibo, musuk baha chanaibo, chini borok rok Christian ya phano nabai manliya bwle. Chwng ma masa salio Christian rok. Oro Trisa Telemura rail o musuk train pherwi kwlang laha pho hwnkhe Christian rok sokya sani si Hindu ni chwrai rok se tilang thangwi yathai yothoi bokmasa se nugwi liyo. Ha? Abo ki dormo? Swi wng bo haino. Chwng masa masa saliya. Borok se swkang swkang tokthorwi chago, chini bagwi khe se kwrwi kha. Bo dhormo bai khajakya. Chamung numung kanmung bai Ishwar chwngno poritran romaya. Hajakmani bisingtwi se romango. Haini bagwino chwng dhormo wngthung, rajniti wngthung, kuthuk khe uansuk naibaidi takhuk bukhuk rok. Omo kaisa ani koimung tei kaisa muchukmani hwnkhe. Khwtwng losa baglaibo, chakri kaisa rwlaibo, wok masa rwlaibo, tin khungsa rwlaibo. Bo BJP, bo Motha, bo CPM, bo Congress, hi holaiwi se. O kisisa rojakmani sasi chwng khe nasi nalai manliya. Joto rojakyano, chini je nangmani jora twi to rojakyano. Borokni nangmani barano kisisa bwkha koibayano hwnwi rohojakmani sasi o bo BJP, bo Motha, bo INPT, bo IPFT, bo Congress holaiwi si bono sasi baglai na manliya. Bophro le bwkha halai sinai ba chwng. Bophro le thansani bwkha samung khai sinai ba. Nwng BJP ni chakri kota sokphaila hwnkhe. Omo ang khula khuli swbai ma sasinai hai se. Takhuk bukhukrokni thani o. Nini no ang koya muchugo. Tabuk chakri kota pha sokphaikha. Gaon sabha o 15 ta, 25 ta si ma tongmani. Hapha nono kisisa sikhagwi 15 ta roi rohorkha. Nini BJP khlainaini o qualified si kwrwi. Om BCom kwrwi. BA pass kwrwi. Tang khaikha nirok. Chini BJP khlainaini thani o kwrwi kha hwnkhe ba chwng kiphilwi se rohorsinai. O takhuk rok, nini gandani Motha khainai, IPFT khainai, Congress khainai no roi rosidi. Nwng le tala hakhe kiphilwi rohor thai wnglang bo. Loan facility phaibo haino. Nini subsidy ni loan facility phaibo haino. Omo hai namanai kwrwi. Rang joma roi namanai kwrwi. Ani BJP ni, ani Motha o namanai kwrwi hwnkhe kiphilwi rw. Tei oino tong le CPM khainai tongo, Congress khainai tongo, kwbangma khainai tongo. O takhuk rokno, ani takhukno rodi ba. Hakhe se tisajak sinai nw bwle. Tongmung no wansa rok omo hai khaklaimung tongkha hwnkhe lai. 60 lakh ni sai jada tabok chini ha-o haphaijak. Borok nok nama khamu, borok chakri nama khamu, borok loan nai bazar tama khamu. Bazar, business center, gari, nirokni borok tongbo. Khung sapha kwrwi bwle. Aswk gari ni transit center, bus station kwbangma tongmani. Norokni khungsa mangde tong tongmo. Borok bo omo hai khe pharlai khe ba. Nwng BJP khai nono roya, Congress khai roya, CPM khai roya. Borokni bo kwrwi wngkha mo. Pharya borok. Nangmani jaga o hwnkhe borok sago, chwng joto si ek. O chakri, loan ton, business center jepha khlai thani bo borok. Omo hai kheno rolai. Nirok bisa chaya khe phai nai phai di ano ro. Tin kwchwi thung tongnai rok. Thalwi buphang tok bebsa khainai rok. Borokni si power tiller bo tongo, tom tom bo tongo, nok bo tongo. Omo hai khe pharlai khe borok namaya wngkha mo na bwle. Tai bo hai o kaham tongmungno khe chwng swrwngna rwya. Omo se ani jotoni thani koimung. okra, montri, MLA, chini jonosadharon takhuk bukhuk joto thani ani koimung. O dhormo niti o bo omo haino. Tongmung no hai phano nwng chajakliya, hajakliya hwnkhlai. Nini nwng khlai tong sidi ba. Ha? Nwng twmani buino ro bada wng si ba. Buino bada wngwi ta bacha di. Nwng hajak khe nini no khlai tong. Phaidi kaisa example bono bo ang sasinai. Kwbangma borok siya wngwi mano. Ayang Udaipur o Jamatia chwrai khoroksa thwijala. Hwnkhe ba bo boni jagao no bo phola ha. Bo se nwng aro ma phoya hwnwi ma khosala ham ble. Pal pal mililai thangwi. Aro le bwswk nirok thasa wnglai mankha naidi. Pal pal mili thangwi nini jagao buya. Bo boni jagao phojala ha. Haiba se pal pal thanglaiwi khursa de hi, kwthwino ma khursa laila ham ble. Hwnkhlai, aphuru DM rok ma thangjala ha. Aphuru DM kok thaisa sakha, nirok ba tei unnoti ni lama rogo khe mungsa o de uansukmung kwrwi kha. Chwng le hopung sapung baha khe charwnai, baha khe twi kwrwi o twi pusogwi nai, chakri kwrwino baha khe chakri rwnai, mai ma chaya wng tongma chwng ta khe thang pusogwi nai. Omono twi se chwng khe chinta o hani bagwi. Kwthang tongnai rokno se twiwi chwng chinta khlai kul paya, phubai maya, mwkrwi maya. Nirok kwthwino twi ba hai wng lai lang bo, nirok ni ba mungsa chinta de kwrwi kha te. Uansukmung kaham nirok thani kwrwi kha de. Hai hwnwi DM sano ma sala. Haini bagwi dhormo pha khlai di, rajniti pha khlai di. Phaidi ba chwng kisa kuthuk khe uansuk lai nai. Tabuk Hindu ni bisingo bo haino kwbangma boni nok gada o no soknai tong bwle. Boni para bisingo no boni nogo no soknai tong bwle. Phataro rohorya khaiwi. Kwbangma tongo. Kuno problem wnglaiya. Tei arkhlai Hindu, Christian ni aro sabno bedabed phailai kha ba. Hwnkhe omo twi rokno twiwi haino phaidi ang koyano muchugo jotono takhuk bukhuk rokno. Uansugwi naijadi, buchigwi naidi. Hai hwnwi ang jotono koijao. Hakhe aswk khaiwi nangkukmani kok lamrokno nwng lukuni thani o pinnani chaitokha, share khainani chaitokha sir. Belai belai kheno kha kaham tei hamjakmung yapharo. Hwnkhe nai tongnai khajani Marisong Kichingsong, norok obosoi, obosoi no khna khna sir tamo sanani naikha. Chwng jeto nangsugo abono twi khe uansukjakya kahai wngwi tongo. Je jagao motogwi tongo, aro khe pukjakya kahai ma tongsio. Tabukle kubuino ang khoroksa media person wngya, ang khoroksa audience wngwi se mo sanani muchung sio, reaction rwna muchung sio, sir no belai belai kheno hambai, chwngno mokol phiyok rwmani bagwi. Obo kahai rwngmungni kokmungrok, simungni kokmungrok, uansukjaknai kokmungrok. Uram uramno nokni thani o tubui phainai, chayaui nai tongdi. Hwnkhe sir no chwng kwbangma jora romwi kok bo salaikha ba, sir bo lengjak jak khna, umor motamuti wngjak kha, sakmang bo aswk chathaya, season no naiwi bini thani o kisa jwngjal tongo hwnwi bo chwngno puila o no sakha, paithakni o swngmungo sir no nono obono swngna muchung sio, aswk jora twi jesa jaga bo swkwlwkjakma, kwlwkjakma, kwlwklaima, thokailaima, bujiya wngma, mililaya wngma, oboni main karon le tamo hwnwi nwng mone khai paithakni o jorao sir? Chwng administration o chwng kisa uansukmung rwngya na, chaya na hwnwi ang kisa sa muchugo. Nirok takhuk bukhukrok ang nirokno koi, nirok ta jole jadi. Uansukmung je power, power utilization o chwng montri rok kwbangma misuse khaio power no. Nangmani go thepa rwngya bo tongo. Haini bagwi chwng montri MLA ni jorao no o power no chwng use khainani nango. Kaisa example, yogani hin samani go. Sadharon tosil si chini yago chwng na rwngya kho. Are ADC ni power o no, ADC ni bisingo no tosil na riba. Bahakhe ang power, administration power no sai tong. Oro ang thwila, ani takhuk thwila. ADC area ni takhuk masa thwimani. Tosil o si thangwi, general tosil o si thangwi, death certificate ni bang apply ma khai si. Bwswk administration o chwng kwlwgwi tong. Naipaidi ba khagwi. Block office jeta unnoti khainai, kol kongsa phaibo, toksa masa phaibo, chakri kaisa phaibo, block office through te phaibo. Karon administration system hakhe phaibo. Hwnkhe a block buini yaphao. Bono khagwi twi phaibo nirokni area o. Aswk population hwnkhe no chwng block area no khagwi na mano. Government abono rules ni mote, ei je chini bubagra samani, constitutional solution hwnmani bebak mote rok khobjak. Borok no ro thangkhe chwng kok sarakya, kok samaya, chwngno dam roya, chini kok naya hwnkhe chwng khagwi twi phidi bo chini oro. Tini sak jora tini ADC area o kaibwswk block khagwi twi phaijak kha sadi ano. Je area o tongmung no block khagwi tobojak tongkha hwnkhe a area o kisale development wngnai. Haiphano tabuk bahai khe khagnai bono. Nini tosil bo haino. Nini oro achaimani si, oro ADC area o achaima si, Hawaibari tosil o general se thangwi nwng birth certificate ni apply ma khai si. Thwiwi bo haino. Omo twma tongmung ba ADC o khlai na bai di. Abo bahai khe ang tak sanai. Chini voting center Isarbil o ma rwi. Tei kaisa hwnkhe Goinabil ayang. Tin charta karon tongo. Aro hwnkhe chini borok rok kaisa hwnkhe hachal, hachal jago. Kaisa hwnkhe gari gura thangthokya. Tei kaisa hwnkhe bridge bura hinmaya. Tei kaisa hwnkhe wansa toksa nini ani kiri koro wnglaio. Kirijagwi bo thangya tongo. Hai khaiwi vote kaham khe romaya. Chwng je salaio right to vote hinwi hwnlaio. Vote ma ronai, vote roya khe chakri maya hwnlaio. Omono o karon ne thangmaya. Thik thak khe roi maya, kirijaklaio. Ang 40 bosor try khaikha. Segani bangwi. Semanliya. Haiphano oroni o IPFT and BJP government phaiphro ang borokno hambai ma rwo. Aboni bagwino ang sani thangmani hinkhe BJP pha khaidi, IPFT pha khaidi, Motha pha khaidi, rule hwnkhe rule. Abono ang phunuk roni naimani se. Ang chithi swikha. Ang as a citizen hisabe ang chithi swikha. Swbabo government tong, BJP and IPFT government tong, ruling o tong. Ang borokno ringhoi sakha. Phaidi, dakoto, soi rodi aro niyo. Omo Chief Election Commission of India no chithi rohodi omo. Chwng o vote center no oro niyo chini para o swlaiwi tongo. Hai hwnwi swijak. Hwnkhe tabuk bo ang IPFT bo khaya, BJP bo khaya, Motha bo khaya. Hai in general khe ang tabuk no aswk tongjago. Het, nwng swimano ang omo chajakya. Hi hoya ble? Jehetu all chini general chini dophani si hamkrai hwnkhlai. Bo chajak laha. Soi rolai laha borok. 15 din ni bisingo Delhi ni chithi order rohorjak laha. SDM song. SDM, BDO, DCM, khabrwngma phaibai kha bwle DM rok, nirok to mannai, hwnkhe chwng oroni o booth center bai. Chwng aroni o Ichar bilo thangthokya, Goina bilo thangthokya, lama bo kaham wngya, conveyance rok feasible wngya, hwnkhe there are security problem also. Haini bagwino chwng oroni o no chini booth center no sei rwdi hwnwi chwng rano sajago. India government order bai rohorkha, khabrwngma phaikha, tabok thangnai Lok Sabha election ni simi oro para o no chini borok rok booth rwbaikha, kiri koro nangliya, gari gura kwrwi hi thang nangliya, lama kwrwi hi thang nangliya. Hai khlaiwi kwchang kwchang khe booth rwbai. Omo hai khe change khlai mano. Bo hai kheno chini jepha omo MLA rok tongnai rok, montri tongnai rok, chini o block office rokno daiti khagwi rwdi. Nini tosil rokno khagwi rwdi. Nwng tosil rokno khagwi tini sak jora 40-50 bosor omo jorip khaijakya, land record khaijakya, khlaidi, hi sadi, khlaijakya hwnkhe chwng constitutional solution o thangdi, chwng tamo khainai? We have to file a case in the High Court and then we'll move, chwng jodi satisfy ya khe, we'll move to the Supreme Court. Hai khlai chwng ma thangnai. Borok jehetu chwngno roya, chwng bulai, chwng to bulai paiya, kirimani bangsi khaiya bwle. Bui borok kwbang kuk hi wngma bai si, kirima bai si khaiya bwle. Chwng constitutional solution ni bisingtwi thangnai ta. Tangwi jorip khaijak 40-50 bosor. Chwng file case khainai against the state government. Boni pore chakri tangwi 60,000 rwjakya, chwng file case khainai against the state government. Hai khlaisi nini chamung nungmung kwrwini, chakri kwrwini bebak lama solution o phainai bile. Haino demand simi khlailai tongkha, yang mungsa khaijakliya. Hakhe wngmaya. Ang salsa sade sakha samaya, Alexander the Great hwnjago. Bobo haino jaga jaga thangwi jotono joy, juddo o joy khlaiwi ha nahobaila. Haiphano bo good administrator hwnjakliya. Tangisa sama, tani bo joy khlai kwmang klangkha. O hano naphiyokha, yakai klangokha, tei kaisa desno juddo rwlai joy kha, yakai klangokha. Hwnkhe ba joy khlai klang simi thangkha. Borok bacha phigwi borokni ichha twi borok rule khlai tong. Thik bo haino, chwng bo haino, hai demand, demand, demand hin salai simi tongo. Bo hai administrative system o khe chwng lamao sok phaiya. Aboni bagwino unnoti wngya, development wngya wngwi tongo. Tei kaisa phaidi ang sa muchungmani khe, borok ADC area no demarcation khlai kha CPM ni amalo. Ayang Mandai bai khai, ayang Telamura twi khai, ayang yo. Hathai, Boromura hathai se bakhogwi ma phai. Hai khlai se chini yang plain and hills bai khe khaiwi se borok demarcation khaiwi roi rw. Chwng bono bo haino chwng khagwi na mano. Tabuk power o tongo, montri, mothani tongo, MLA tongo, BJP ni bo tongo, IPFT ni bo tongo. Tabuk chwng omo hai khaiwi naidi, Krishnapur o constituency o hwnkhe chwng aro vote ma roi kha. Chwng borok bai mungsa khlai lai maya. Hwnkhe chwng bono pass wngani hwnkhe, jehetu borok kwbang kuk le, chwng tei pass wng manliya. Haini bagwino tabuk nirok power o tongsano, chwng power o tongsano, joto bujiya nangnai. Demarcation khai, bahai khe khainai. Yang Khapar twi khaiwi, Morpara Duski khaiwi, yang Kakraisora twi khe, yang Mandai twi khe khop di. Chini borok simi khlai ta. Hwnkhe se bo chwng ST seat man phio nai. Borok ba wansa bang rw aro ni swbaiwi general hi roi rw phio kha. Hai khe se borok ba swbai bile. Hwnkhe borok phatar hani phaimano se, haino voter list o tisagwi se general seat khlai rw hwnkhe abono bo chwng challenge khaima. O constitution demarcation no khaini to challenge khaini se nai. You just write a petition. Je oroni o chini demography bo kwthaya, geographical bo haino kwtha sokya. Chwng haino bangwi omo hai khlai chwng chini feasible, chini security ni question ni bagwi omo hai khe chwngno 29 constituency assembly no hai khe chwngno khagi rwdi, sui rwdi. Chwng power o tongsani no. Nirok hwnkhe jodi oro ni o kwchakha hwnkhe, DM, SDM o kwchakha hwnkhe, nirok power o tongo. Nirok sanai, yes, omo thik no. Omo hai khlaima khe chago, sadi. Hai khlai si nini ha no bo nwng khobwi tobodi. Nini office unnoti lama no bo block no khagwi twi phaidi. Sadharon income certificate ni bagwi nirok bisas de cha samaya. Dorkar nangkhe ano telephone khaidi hwnwi ang sakha hwnkhe kwbangma sokphai. O ROR certificate panchayat ni si basa tal tharo kao rojak jaya. Nirok wansugwi naidi. Imagine.